selebrasaun loron Idul Adha ba dala 1446, komunidade musulmanu iha Timor-Leste hala'o solat hamutuk iha Meskita An-Nur Dili. Idul Adha nu'udar símbolu hasa'e agradesimentu ba Maromak ne'ebé selebra kada tinan sarani musulmanu iha mundu, inklui Timor-Leste. Imam solat iha Idul Adha, Rahman Hakim, espresa sentimentu haksolok tanba sentidu toleránsia entre relijiaun sira iha Timor-Leste la'o di'ak tebes. Prova hatudu, komunidade musulmanu Timor-Leste durante ne'e selebra sira-nia loron boot ho hakmatek. Portantu, iha selebrasaun Idul Adha tinan ne'e, musulmanu sira oho karau lima, bibi lima, hodi fahe ba malu, fahe mós ba viziñu sira non-muslim ne'ebé hela besik área Meskita An-Nur. Hari raya kedua setelah hari raya Idul Fitri dalam ajaran Islam, Idul Adha ini diambil dari contoh yang pernah dijalani oleh Nabi Ibrahim alaihissalam yang diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih anaknya, ternyata itu hanya ujian. Kemudian ketika beliau betul-betul mau menyembelih anaknya, diganti oleh Allah dengan kambing. Jadi untuk mengikuti ajaran itu, umat Islam diperintahkan untuk bagi yang mampu punya kelebihan rezeki untuk berkorban hari ini. Idul Adha itu sama dengan Idul Kurban. Korban hari ini, kalau mereka punya sapi, korban sapi, kalau punya kambing, punya kambing. Kalau tidak punya apa-apa, ya tidak apa-apa. Ya mungkin bisa mengorbankan egonya, perasaannya, keburukan-keburukannya dikorbankan, diganti dengan kebaikan di hari yang berbahagia ini. Apa rencana yang selanjutnya? Rencana selanjutnya, ya, sudah habis ini, Idul Adha itu prosesnya udah takbiran dari sejak semalam, kemudian hari ini puncaknya adalah sholat dan khutbah. Habis ini rangkaian berikutnya adalah mengorbankan kambing yang telah diserahkan oleh orang-orang yang mempunyai kelebihan rezeki untuk berkorban. Nanti dagingnya dibagi-bagi ke masyarakat yang membutuhkan, yang kurang gitu. Yang tetangga, terutama tetangga-tetangga itu semuanya, baik yang muslim atau non muslim atau tetangga, mereka berhak untuk mendapatkan bagian dari daging yang dikorbankan oleh mereka-mereka yang punya kelebihan harta. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Nama? Nur Rahman Hakim. Nur Rahman Hakim. Nur Rahman. Sebagai? Sebagai imam sholat dan sebagai khatib yang menyampaikan khutbah. Ya, terima kasih banyak. Tuir fiar komunidade musulmanu sira, tinan ida, sira selebra loron boot dala rua, mak Idul Fitri no Idul Adha. Iha Idul Adha, musulmanu sira ko'a animál hanesan karau ho bibi, hodi halo sakrifísiu ka kurban. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.